Nō ngā rangi whakatā nei i whakahaerehia ai te kura reo o Te Whare Tāhuhu o Hauraki me te aha, koinei tana huringa tau 30. E ai hoki ki ngā kōrero, i tae atu hoki te tokomaha o ngā uri o Ngāti Paoa ki tēnei hui i tēnei tau nei, he tuatahitanga pea. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Ko Tīkapa te moana, ko Hauraki te. Ā, he nui ngā hua ka puta i te taenga mai ki tētehi kura reo. Kua tae atu au ki ngā kura reo o te motu nei. Engari, he motuhaketanga kei roto i tēnei kura reo i te mea ko te kura reo o Hauraki tēnei, nō konei hoki ahau. Nō reira, ka hoki tonu māhau ki tēnei kaupapa, tuatahi ake kia tautoko i te kaupapa, ā, hai ringa hāpai. Hei ringa e kawe ana i ngā toimaha aha rānei. Waihoki kia ora tonu te reo o Hauraki kei waenga i a mātou, otirā i a tātou. Tīmata ai taku hīkoi i tēnei kaupapa ā 15 tau pea ki muri, 14 tau ki muri, ā, i au i Kirikiriroa, i haere mai hei tauira, hei tauira ki te ako i ngā kōrero, i te hītori, i ngā whakapapa, ngā waiata o te rohe nei, o Pare Hauraki. Ā, kua roa au e noho ana ki waho atu o te rohe, ā, nā whai anō, i runga anō i taku kaha taetae mai ki ngā hui, ki ngā kaupapa huhua, ā, kua riro tētahi tūranga, tūranga mahi i roto i te rōpū whakahaere. Tae mai au i tērā tau, ā, ko tēnā taku wā tuatahi, ā, i tēnei tau, ā, ko taku tau tuarua, ā, āhua. Ā, pōturi ahau ki te, ki te eke ki runga i tēnei waka, hoi anō, ā, kei konei ahau, ka hoi, ka koke, ā, tēnei kaupapa o te Whare Tāhuhu Kōrero, mīharo katoa ahau ki tēnei kaupapa. Ā, kua roa māua ko tētahi o ngā kaiwhakahaere o te kura e, ā, e noho ana hei hoa, ā, kua roa hoki ia e tono mai ana kia haere pēnei mai au ki te tautoko, i a rātou i roto i tā rātou whai kia ora te reo ki roto o Hauraki. Nō reira, i tēnei tau i mahara au nā te mea kua āhua wātea au i tēnei wiki kia haere mai ki te tautoko i a rātou. Oh, he nui ngā whakaaro e, i te mea e huri ana te ao, e pā mai ana ngā mea o te ao hou ki a tātou katoa, Ngāi Māori. Engari i tēnei tau e Hareruia ana e te heo mātou i te mea kua whakaae mai ngā pou o tēnei kaupapa, ngā taikākā o tēnei kaupapa kia whakarewa i tētehi whārangi pae āhua. Nō reira, he mea hou tērā ki a mātou o Whare Hauraki kia e āhei ana kia tuku i ngā mātauranga, i ngā whakaahua, ētehi, nē, kaua ko te katoa, ētehi ngā mātauranga me ngā kōrero ki tētehi wāhi tūmatawhānui.